Paatuup umerlummik oqujuttuaranninnera kingullermik tikikkatsigu oqujuttuarineqarpoq umerluup pillattaartarneri. Umerlukkullugooq Taseralimmut ingerlaartillutik umerluup anguartini naalagarsiortippallaaqimmagiit anguartai isumaqatigisimapput umerlummigooq umiap aquanut nikuittarami umerluk nikueriarpat tassanngaannaq ataatsikkut iporiarpiloorniarlutik. Umerluunngooq isigaannai angumeraat nivermat. Taannaqamigooq puaasarsuit nillikaaleramik. Sunaaffa umerluk immap iluaniilluni oqaasipiluttoq. Tamatumalugooq kingorna umerluk anguartiminut naalagaaniarunnaarpoq. Paatoorlu oqujuttuaqqilerpoq ima aallartittumik. Unnuit arlaanni umerluup nulii inerniaalluni mersorluaruttulersoq innaqqusimavaa. Nuliata mersukkani assut ineqarusukkaluarlugu qalleqqilluni innaqqummani assut kusanaagiummersimavaa. Nulii innalersorlu umerluup tunuanit kaasimavaa. Kaariarmani nulia tassanngaannaq killisaammut ingissimavoq ataalu illuttut tigoriarlugu uimi assaa narnullugu ingiffigalugu. Taannaqagooq umerluup assani amuniaraluarpaa tassalu artulerlugu nuliami narnusimammagu. Aammagooq nulia imaannaannginnami nakuarsuusimagami. Uimigooq assaa narnullugulu taannaqami nililerpaa. Nillaaruttulermanigooq umerluup assani nusukkaluaraangamiuk Manngaallak. Kiisagooq Ittorsuat umerluup angutaa. Ungammi innangalluni suli sinilerani illariartalerpoq isigisat quianaruttormata. Aatsaat naammagileramiuk nuliata uimi assaa amutissimavaa. Aasiillimigooq tamatuma kingorna umerluup nulii kaaniarunnaarpaa. Arnaa uillarsimavoq umerluk nukappiarujussuanngortoq. Arnaa sukangasoorsuusimavoq ernikassanilu taanna assut unatartarsimallugu. Umerlunngooq arseritunermit kamini iverisissimallugit iseraangat arnaata unatallaaraa. Unatartittorooq anusinnguumigaluaruni arsartoqalersorlu akuliutereertaraaq. Ilaanigooq sila issangiakujuttoq arsarsimallutik kamini iverisissimallugit isermat arnaata unatakutsoorsinnarlugu innartippaa kamiinillu toqquullugu nunaqqatiminnullu pulaarluni anilluni. Umerluk unatartinnerminit anniarluni innangarusaalerpoq. Taarseeraluarlunigooq qaammatigissorsuummat arsarpaluttorsuupput nuannerpalungaaramik assut avaallappaluttarlutik. Umerluk arsarpaluttunut usorungaarami massikkaluallaaraaq tassalu kamissaqarani. Arsartorpassuit soorlumi qaaqqusisut. Taamaallutik avaallatillartullu misigaaq natermut aqqareerluni, allat isiginngilai arnami kamissui. Nerutuigaluarlugit atillaatai taama anivoq arsariartorluni. Nalunnginnamiuk anaanani pulaarfimmini oqaluasaartunik tusarnaaleruni iserallarnavianngitsoq, tassami iseruni suli sinilerani iserterpalulerpat sinittuusaaginnarumaarami. Taamanigooq piniartorsuarmi utuanngimi najugaqarlutik qaariarmiuullutik. Arsartunut ilanngummat paasillugulu anaanami kamii atorai soorunami illaatigikutsooqqaarsimavaat. Taamanigooq nukappiaqqanut inuusuttuaqqanimmi ilalinnut arsaritittaramikku aarfip nakasussua tigumiarnagu isimmakartuinnartagartik. Tassani arsammersorlutik umerluk iluatsitseriarami arsaq aallaruppaa. Oqilasuukasiugamigooq. Anguneqalivillunilu misigigami ajuuffissani qanittualaakasinngortoq talerpimminik isimmeriarlugu assoruallariarami anaanami kamissua katappaa. Kamissuaq silaannakkut ulikattarsinnarluni tuttorlu avaallattorsuit nipangiminiariartut tappika nipi ilisarnaallak arnami nipaa. Umerluk tamaaniippaa. Taamalugooq oqartoq soorlumi nillertorsuarmik kuineqarluni. Tassa paasigamiuk arni takkorsarlugu kamissuata illua katassimallugu. Ajornaqimmammigooq majuarluni aallarpoq. Arlittarsimavaa iserlunilu anaanami unatarmani. Paatooq tassunga killillunilu pilerpoq. Umerluk eqqartortuaraluarukku qaatitsinnaqinagassi inneriartorallassaanga. Nikuittorlu tamaanga torlulaaraluarpaat. Qaa, nuanneqaatit aammalu. Paatooq angerlamut aallaraluartorlu panissaap pilerpaa. Paatooq, ernutartaarninni aliikkutaavallaaqigavit aaku qarlissatit. Taama oqarlunilu panissaap natsersuaqqat amii marluk qitulisarluakkat ilissiinnarissat tunniuppai. Paatooq pilerpoq. Panissaaraa taama pineqarnissara eqqarsaatiginngivillugu oqaluttuarpunga. Taama utoqqatsinartigisut tigusinnaanngilakka, panissaap akivaa. Akiliutaanngillat, tunissutinnukua tunissutitut allatulli ernutartaarnitsinni aliikkutaavallaaqigavit, Paatooq pilerpoq. Taamaappammi utoqqatsigaluaqalunga tiguinnarpakka, qujanarsuaq. Taseralimmi aallaarsimasorsuit tuperminnut angerlakaapput ullormik eqqaamasassamik kingumut misigisaqaqqissimallutik. Nataarniatik naammassigamikkik avannarpartertussat Simiuttanut siussueriarlutik ileqqumissut Nassuttuumut ilorparterlutik tuttunniarlutik aallaraqaat. Agguataarlutik tammaartiterput, ilaat eqalunniaatigalugu Eqalugaarsunnut, ilaat Nassuttuuttaanut, ilaat Seersilinnut, ilaat Sannerummut, ilaat Aqataamut, ilaat ussutsigut pulajartortut, ilaat Umiivimmut, ilaallu Kaatorissanut. Tinuteqisaarmiut Uummannarmiullu ileqqumissut Umiivimmut tammaarput. Umiivimmiittussat unnulersoq tikikkamik tammaartitiinnarallarput aavarniaratik, aammami aasiit naammassiniagassarpaalussuaqarmat. Tarrajussilaarluni igaartut inneri aappalusseruttortut angutit katersuullutik nunaannarmut innakaallutik panertortuutileruttulersut Tulluartoq qummut qiviariallartoq pannersui pingasut tungaannarminnut atertuataannguartut. Tassalu sakkussaminnik piareersimasaqaratik. Ilami taamaattussamik ilimasunnginnermit. Umiat qaannallu tungaannut aallarput. Ilaat paarmortut ilaallu punngujuuginnartut. Tuttut suli malugisaqarsorinanngitsut Tulluartukkut Oqunalu Angutikattallu Mikilu pisissitik tigusimallugit paarmorlutik tuttut tungaannut aallarput. Aggersorsuit tassalu ungasigunnaarlutik siulersortaat malugisaqalerunarluni aarimmi uneriataarpoq, ilarsuilu marluk pasitsallutik aamma saninnguanut pillutik. Nalunngilaat tassuugunnguaq qummut qimaallutik aallassasut. Ataatsikkorluinnangajak piseriuppaat. Eqqortillarlutik aallariataarlutik sannikariartornerinnaanni nangeriarpaat. Ingerlatsiaannarlutik marlorsuit innarliaqiliariarlutik uppeqaat. Pingajualli qarsortalissuulluni qimaaginnartorsuanngorpoq. Soorunami ilaginnaannarsinnaannginnamikku malillugu aallarsarput orloqqasorsuit saneqqutiinnarlugit. Asulu arpaffiat qummukajaarsuugami nukillalaarnaqaluni. Piseriarfissap suli ungataaniilluni qattuniusamut tullermut Kuup saamiata tungaaniittumut tarrimmat Tulluartoq pisinnaanini tamakkerlugu aallarterpoq. Nalunnginnamiuk qattuneq tulleq ungalleq tuttut taassuma qaqippagu ujartorniarnera ajornakusoorluinnalissasoq aammami taarsilereermat. Nuileriallaraaq qattunikkut ungallikkut majuartorsuaq, kisianni soorlu arriillisimalluni. Tulluartoq aallarterluaqqiinnarpoq. Paasigamiuk angujartulerlugu suli sukkatsinneruvoq. Tassalu qattuneq qaqigaluttuaraa qanittualaarsuanngorpaa. Taamaammat unilluni peqqissaarutivillugu piseriarpaa. Eqqortillarlunilu tarrittoq nuisipallakkamiuk uppeqqajaasorsuanngortoq Uungaralaaq, nangippaa orlutillarlugulu. Uteriapallalluni ilani majuartut aalateraluni kalerrippai pisareqalugu. Tassa angisorsuit pingasut pisarigaluarpaat, kisianni qanoq iliussappat nammaatassaminnik nassataqannginnamik, Miki pilerpoq. Naavi siiginnariarlugit qimaannarallartigu qaammalaalerpat aattoriartorumaarparput, Tulluartup akivaa. Pisaq taama iluatinnartigisoq terianniakasiit unnuap ingerlanerani serlersaarfigisinnaavaat. Aqquniaraluarniartigu. Uniarlugu aallarukkamikku oqigilluinnaqaat. Appangaarlutillu Miki pilerpoq: Amersuaq taama iluatinnartigisoq ajortiinnaqinavarput, atagu nammakkiutiteriaraluarniarsiuk, artorukku uniaannallerumaarparput. Mikimut nammakkiutitippaat. Nassussuisigut Tulluartup akkersimagaa Mikip tikiuppaa. Ilillugulu oqarpoq: Mersorusuttarnersuaq tassa taama ajoqutaatigaaq, aaliuna qimaannaqqugaluariga qaammalernerani aattoriartorumaaratsigu. Taamalu pisarsuaq kusanartigisoq sunaaffaana angallatipalaarsinnaagaluarlugu. Taama pisaqalertortiginissaminnik ilimasunngeruttorlutik pissarseriataaramik aalajaniulluinnarlugit aattupallappaat. Asulu pualakkuloqalutik ataaseq ingasalluinnarpoq tunnorsui sakiaanut ujangillutik. Pualasuunik tuttuttarnissaminnik neriummiinnarput. Angutikattak pilerpoq: Ilalumi aavartarfitoqariligarput tamanna peqqissaaruttuugatsigu tuttut nujuarisimanngilaat. Tikiinnavissugut niuffiorikatappaatigut pannerinaasiit takkusimaarnialersimapput. Aqagu pavani qaavani tuttulerigaluttuaqaagut, Tulluartoq pilerpoq. Ilumoorputit aavartartut tamarmik assigiimmik peqqissaartuuneq ajormata ukiuni kingullerni maani kisimiittalernerput iluariinnavittarpara. Isumaqarama peqqissaarussinitsigut tuttunikkaluttuinnartoq, atagumi aqagu qaqigutta paasissutissarsiumaarpugut. Aqaguani ullaannguaq angutitatik aavarlutik aallartullu arnartaat panertuliniarlutik ulappuserput. Panersiivitoqarsuit orpigarsuarnik sanaat iluarsaatilaaginnarlugit manioraaffigaat. Panissaaq angornaarluliulereersimavoq. Aavaqataanissamut sapiutilersimasut Tukajaaq Kikilalu Nassuttuup kuuata Kangerlunnguullu imminnut naapiffianni ippassaq unnukkulli pullaseramik eqalulluavissimapput. Anginersaat pujuugassanngorlugit suliarilerpaat. Amajut Saamillu Eqalummiunut qaannamik ikaarput. Tassami ileqqorisarpaat Eqalummiut takuniaqqaartarlugit suna patsisiginerlugu aasat arlaanni eqaluisattarmata. Eqaloqarluaraangata aatsaat utoqqartaat arnartalersorlutik umiamik ikaartarput Eqalunnik piliniarlutik ilatik umiivimmi aavaqattaartillugit. Umiivimmiut angerlariartuutigalutik Eqalummiunut aqqusaaginnartarput, taavalu agguaqatigiittarput tuttunik Eqalunnillu. Umiivimmiut aavartutik uteriartoqassasoralugit ilimasumisaaraluaramik pitaruttoqanngitsut tarrutinnaleqaat. Taarsisimaannalillarmat tikittussanik ilimasuttuugaluit kingulliit innaannarput. Ullaannguaq qaammalaaliinnartoq nammattorsuartuleqaat umiivimmiut eqeeramik. Nukappiarartaat arpaliullutik parsiaasut aallakaapput. Tikeriallartut ilaaku nammattunnguit, utoqqartaat Seeqqoq pilerpoq: Aajaarlungalu apuutikassaqaagut. Tuttulereeruttoratta aterneq ajuleraluarpugut, inuk naallugu pingasullu pisareqaagut. Tassa tappava sumi tamaannga takkuttuaraluarput, Merlertukkut Upaarlu nukatugarsuarnik pernaqaat. Kalerritaat avaallakkamik. Merlertoq Tulluartukkut ernerat angajulleq sulimi meerarsuaq tunnuinnarnik nukatugartami amersuanut poorlugit nammassimasoq arnamik killinganut pilluni kiagualaartuinnaalluni tarpaasimaarpoq. Tupermut isersimalersorlu aatarsua Seeqqoq pilerpoq: Nukappiaqqamik piukkunnartumik takugaluarnarpoq pisarsuani ikisisoq malimmagu. Soorluuna inersimaleruni oqilaatsuunianngitsoq. Uffali pigaluarujoq Upaaq. Periagarsuani piffissaqorluangaaramiuk taamaallaammi nikussallaatigaluni qaarsorsuarmut uppikkami nassuppallassua kisimiliuna. Nukappiaqqanik piukkunnartunik isumalluutissaqaleqaagut. Aatarsua saami tikipaatsaa taamak oqaluttuunneqassaaq. Amajup ernera Akkatik amerlanersaalluni arfineq-marloraarsimavoq. Inuusuttuara taanna angummisulli nipaarlorujussuuvoq kisianni peqqissaamut naleqanngitsoq. Ilalumi ataatami perorsapalaanngimmani piniagassanut qanilluinnartuuvoq. Tuttut aqqutigisartagaat paaseriaramigit qamaannangajalluni taamannanik pisaqarsimavoq. Perusarsarnissaminnut qasuersiisaa nerillutik takulerpaat qaannat marluk majortut. Ilimatsaakkamikkik tassaassasut Amajut saamillu isumaqatigiipput tikissiigallarniarlugit nuannaarnartunik tusagassaqartikkamikkik aammalu Eqalummiut Eqaloqarnerat paaserusukkamikku. Saamikkut Amajullu tikikkamik pernartunik pisanillu kalerrinneqaramik nuannaajallaqaat. Oqaatigaat Eqalummiut Eqaloqarluarsorinartut, tassami usiaassatik naammatsivillugit Eqalunnik nassarput. Oqaluttuarpulli Ittuttarfik qaqillugu eqqaanilu misissugaluaramik tuttut tumaannik takusarsimanngivillutik. Taavalu aalajangerput Eqalunniartussat kisimik Eqalummiuniissasut, aavarsinnaasulli tamarmik Umiivimmiiginnassasut. Tassalu umiat marluk Eqalummiuni Eqalunniartussat piareersalereerpaat tuttunniartussanik ilaqartinnagit. Taamaattormi ileqqorusutut utoqqartaasussat Amajut saamillu aavaraluartussaapput ilaatigut Saqqakkut qaannamik majorlutik. Nukappiaqqat pisinnaasut tamaasa ilaliullugit tuttunniaatigalutik perusarsartut aallarmata umiat marluk aamma Eqalummiunukarput. Umiivimmiittut arnartaat Tukajaaq Kikilalu ittuliullugit panertuliniarlutik ulappuserput. Eqalummiunukartut tammaarsimaaffitoqqaminnut tammaarput Eqalunniusersorlutillu. Tassalu Eqalumasorsuanngorput. Kuup qamarnini piniusersorfigineqanngitsuni nukappiarartaat Eqalunnik nissigaallutik nuannisaarluinnartarput. Saamik Amajullu ullillutik timmut aavaraluaramik naamik tumisinngivissimappulluunniit, tupigaat tuttoqanngilluinnarsimassusia. Ullut arlallit Eqalummiuneereeramik saamik Amajullu qaannamik majorlutik aallarput ilorpasinnerusumi tuttusioraluarniarlutik. Aallaleramik oqarput ullut pingasulluunniit mulunissartik ilimageqqullugu. Ulloq taanna silagissorsuaq aallarmata arnat utoqqartatik ikiorsiullugit piniutit pisaajariarlugit nukappiaqqat Kuup qutsiartortaani Eqalunnik nissigaasaqattaalerput. Pisaqartoqartorlu avaallakkaangamik meeqqat nuannaarnermik nerinissartilluunniit puigorlugu kuulerersuataarput. Eqaluit nissinniarsarisatik ikilisoortillugit majuartussanik utaqqillutik qeqqeruttortut milluussuaq qarmarnup qiterpiannguanut tukkami. Nalunarani Kuup kitaatungaanit qanittunnguamit miloriunneqartoq. saamikkut ernutaat nukarleq tupalluni oqarpoq: Kinaana aamma miloriaqisoq? Saniliata akivaa. Allaanavianngilaraasiit Kulukasiup mittatigaatigut pikani tarrisimalaaginnarluni uninngassooq, akiniariartoqisigu. Nissitik iliinnarlugit qaqqikkaluaramik naamik inoqanngilluinnarpoq. Sumut tamaanga aallaqattaarlutik arpatsiaraluarlutillu saamikkut ernutaat nukarleq pilerpoq. Atilertorsimangaarami eqaluttagut tiguinnariarlugit aterluta akiniariartoqisigu. Ilai aalaniarluinnarput. Eqaluttatik nassarlugit ammut toqqit tungaannut aallarput isumaqatigeereerlutik Kulukasik akiniariartorniarlugu. Kulukasik nukappiatoqaavoq Tinuteqisaarmiut Mikikkut tigummisaat. Aqqitsumi najugaqarsimagaluarpoq kisianni Maattuukkut Tinuteqisaamut nuunnialeriarmata anguartaalluni ikisimavoq tamatumalu kingorna taakkunaniittualerluni qajaatsuuvoq. Tupernut tikiutileriallartut Kulukasik eqalunnik pujugassaminik tisaartorluartorujussuaq asulu ippeqeqaluni. Pisatik eqqannguanut ilillugit meeqqat angajullersaata kamassimalluni pilerpaa: Sooruna aamma nissigaaleruttortugut miloriarpisigut? Eqaluttassatsiarsuagut tamaasa tarraatitippatit. Kulukasik pilerpoq: Aallarassili uanga nikinngilluinnarpunga, piniutik kisiisa nakkutigalugillu eqalleriinnarpunga. Salloqaatit miloriariartoriarluta toqqorterlutit atersimavutit, utaqqiit naammatsilluta akiniarumaarpatsigit. Nukappiaqqat angajullersaat assut annulluni taama oqarpoq. Kulukasik oqaqqinnialissagunartoq saamiup nulia pilerpoq: Ukorsiiaa, inummut pinngitsumut qanoq taama oqalussinnaavisi? Aallarassili nikinngilluinnarluni maani ulapeqataavoq ikiortuarlunga. Qanoq ililluni ininilu nikinnagu aamma miloriarfigiunnarpaasi? Nukappiaqqat paatsiveerullutik kanngusuummerlutik nipangerput nakangaannalerlutillu. Oqanngilertoraluarlutik angajullersaat pilerpoq: Kisiannimi miloriartoqarpoq, tamatta erseqqivissumik takuarput. Appiunneqaqqinnginnamik meeqqat sumik isumajunnaaginnarput, kisianni ulloq taanna kuuliaqqinngillat. Aqaguagukkut saamik Amajullu tikipput tuttuaqqamik ataatsimik pisaqarsimallutik tuttumilli allamik takusimanngivillutik. Saamikkut tikimmata aqaguani ullaakkut saamiup nulia pujuukkanik ilisiniarluni pujuugaasivini tikikkamiuk erngerluni malugaa pujuukkat illugiissillugit qilikkat peqanngitsut. Pasitsakkami panertuliani misissuleriallarai aamma malunnartumik ilanngartersimasut. Teriannianit suneqarsinnaanngitsumi ilitsiveqaramik nalunngilaa inummit peerneqarsimasut. Tamaaniittalillaramilli aatsaat taamatut kinguaaqarami tupiusuutigilluinnarpaa. Pasitsaanneqarsinnaasoq ataasiinnaavoq, tassalu Kulukasik aatsaat tamaani eqalunniaqataaqqaartoq. Aappaatigulli tupigaa inuk taanna aallaarsimaaqatigiluartaraluarlugu tillittartuunera pillugu oqaaseqartumik tusanngisaannarami. Nukappiaqqat kuuliarmata uini kisimeeqatigileramiuk kinguaakkaminik oqaluttuuppaa. Saamik tupigusulluinnarpoq aasarpassuit eqalummiuni piliniartalillaramilli aatsaat taama pisoqarmat. Amajut qaaqqoriarlugu nuliami oqajuttuaanik oqaluttuuppaa. Taavalu isumaqatigiipput Kulukasik aatsaat aallaarsimaqataasoq sissuerilerniarlugu, tassami aallaarsimaqatigisartakkaminnit taanna kisimi nutaartaammat. Saamik Amajullu avinngarusimaalaarlutik issiasut saamiup nulia aggeriarami saniannut ingillunilu pilerpoq: Usi, puigoraluarpara aqaguagumut tikittussanngortusi. Nukappiarartavut kuulerisinnarlutik tikiummata assut kamassimallutik kulukasillu pasillerlugu miloriarsimanerarlutik. Eqalunninngooq nissigaallutik unikaallaruttortut milluussuaq tukkami eqalui tamaasa tarraatitillugit. Uffalu taamani aallarmatali kulukasik nikinngilluinnartoq ulaperusaartuarluni uagut suleqatigaluta. Assortoraluaratsigik ilumut miloriartoqarnerarpaat. Kulukasik Amajukkut tupianni sinittarmat isumaqatigiipput Amajukkut nuliilu nikittaallutik sinittuusaarlutik unnuami pigaartassasut kulukasik nakkutigalugu. Unnuit tulleriit piggattaraluaramikku naamik malugisaqanngillat. Unnuat pingajussaanni Amajut pigaartuuleruttortoq taaka kulukasik massiinnaqaaq. Amajut eqeerami. Aarimmi kulukasik nipaarsaavilluni silammut aallaannaqaaq. Animmat Amajut nipaarsaavilluni makiterami aatsaat aneriarnialissalluni kulukasik isilersoq apungajalluinnarpaa. Tupatsippallaaqigamiuk Amajup pilerpaa: Nakasuarluinnarama quiartuleruttorlunga immaqa tupatsippagit. Kulukasiup akivaa: Soqutaanngilaq aammaana uanga nakasuarluinnarama quiartorama. Amajut quiinnariarluni innarpoq. Paasivaa kulukasik ilumut quiartuinnarsimasoq. Tassami pujuugaasivimmukarsimagaluaruni taama uterialertortiginavianngikkaluarmat. Ullaaq taanna aamma tassa pujuugaatimik panertuliamillu ilaannik kingoraaqqipput. Saamik Amajullu sivisuumik oqaloqatigiipput. Kulukasiup unnuaq quiartornera ilumoortuunerpoq. Sullunili aamma kulukasik pujuukkanik panertunillu erngerluni nerisinnaanngisaminik tillinniartassava? Kulukasik piniuteqanngilaq. Ikiuluttuinnaavoq piliniarneq inerpat pissarsiassaminik tunineqartussaq. Tassami immikkut pissaminik toqqorterissaguni malugineqanngitsoornavianngilaq. Taamaattorli unnuaanerani tigusaqariarluni sukkulluunniit nerisassaminik toqqorterisarsimasinnaavoq. Tassani oqaloqatigeeruttulerlutik Amajup qaanni isigitsiariarlugu nikueriataarpoq tungaanullu aallarluni. Silageqimmat makitatiinnarsimavaa paava akuilivitsaminik kitigaannarlugu. Saamiup nikinnani isigiinnarpaa. Amajup ussermani ornippaa, tikikkaanilu Amajut pilerpoq: Takuuk, anguigara taqqarmioralu akuilisaralu taamak peqaraluanngillat. Ippassaq unnukkut nukappiarartagut sinilereersimasut majualerama nikinneqanngitsut qimakkaluarpakka. Saamiup qaanni misissoraluarpaa Amajup qajaata saninnguaniimmat, kisianni kinguaraqanngilaq. Amajup tammaasai pillugit kikkut tamarmik apersorneqaraluarput, ilisimasaqanngillalli. Suna tamaat ujartuiffigigaluarpaat ajornaqaaq tammarput tammavillutik. Saamikkut Amajukkullu pujuukkanik panertulianillu kingoraasalernitik pillugit kulukasik pasillimisaarlugu oqaloqatigigaluarpaat taamaasiorsimappat nassuinnaqqullugu. Tassami taamani aallaarsimasaleramilli aatsaat taamatut misigisaqaleramik kulukasik pilerpoq: Tupiginngilassi aatsaat maani aallaarsimaqataasunga taama isumaqarfigisinnaagassinnga. Ilumoorlunga oqarfigissavassi: Uanga nukappiatoqaallungalu piitsuugaluarlunga tillinneq kannguigaarakku uanga piginngisannik tamuaamilluunniit tigusinngisaannarpunga. Upperinngikkussinga illusimmavigikka mikikkut apersorisigik. Kulukasik aasani arlalinni Taseralimmi allanilu aallaarsimaaqatigisaraluarlugu ileqqupalaaqarneranik tusaamasaqaratillu malugisaqarsimannginnamik qulariunnaarpaat Eqalummiuni qivittoqartoq. Tamanna qulariunnaaramikku Amajukkut qimmiat piaralik takisuumik pituutserlugu Pujugaasiviup killinganut inissinneqarpoq. Qimmeq inissinneqarmat unnuaa ullaassanngortoq aarimmi qiluppalulerpoq. Toqqit arlariit imminnut qanittunnguit inui itertullu qimmeq maarpallarujussuarpoq. Taaqimmat anisoqanngilaq. Qimmip maarpallannerata kinguninnguatigut saamikkut tupiat Pujugaasivimmut tulliusoq saneqqamigut milluutaasorinartumik marloriarluni eqqorneqarpoq. Tamatuma nalaani Kulukasik paasiniaalluni anereersimavoq.